Sabrum bwkhaste ha ari amchai Srinagarni simi Agartala thangnai bus malkhungo mankha kwbangma raida chayatwi tubui phaijak Bangladeshi manwi khwnwi. Belonia thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi Belonia thana bwskango Belonia thanani police rok TR071267 number ni Debnath Express mungwi bus malkhungo rutugmung khlai mankha. Kaichi bosta bisingo Bangladeshi manwi khwnwi. A bosta rokno malkhungni tikhlaikha Belonia thanani police tei nukha bosta kuplung coffee ni packet, abobo Bangladesh ni. O patimung rwksawi bus malkhung chaloknai tei conductor saka, Srinagar ni simi phai tongphuru Risumuk block amchai Krishnanagar hatio o bosta rokno borok malkhungo tisalaimani, phiyaba bosta bisingo tamo tong sawi manya malkhung chaloknai tei conductor. O bosta rok Agulio thana kok tongo saka malkhung chaloknai tei conductor. Tei o bosta rok Krishnanagar amchaini Topon Pal borokni malkhungo tisai rikha hwnwi saka malkhung chaloknai. O salo bus ni conductor bo kok saphuru saka, o bosta rok Agartala ni Krishnanagaro phaimani taisa Krishnanagar ni Agartala o thangwi tongo. Tei joto coffee packet o 20 100 gram coffee tongo hwnwi sawi mankha tei aboni hati rangmari lakni slai kwbang wngwi mano hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Belonia thanani police rok tabuk sak jora twi kebono phano romwi manya kho. Phiyaba cherwi naimungni samungo ongkhorjak Belonia thanani police. Singh, দুপুর আনুমানিক 2টা 15 মিনিট নাগাদ গোপন সোর্সের ভিত্তিতে বিলোনিয়া থানা চৌহদ্দিতে শ্রীনগর টু আগরতলাগামী TR071567 বাস গাড়ি দেবনাথ ট্রাভেলস থানা চৌহদ্দিতে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে সার্চ করে এতে কিছু বাংলাদেশি সামগ্রী, কফি, বাংলাদেশি মেড কফি আমরা সিজ করছি। এটা আনুমানিক 10টা কার্টন আছে, 10টা কার্টনে হয়তো এখন আমরা যদি কাউন্ট করি নেই, আনুমানিক 600-700 হবে প্যাকেট। কোন জায়গা আটক করা হয়েছে? বিলোনিয়া থানা চৌমুহনী। কোথায় যাচ্ছিল এগুলি? এটি শ্রীনগরের বাস আগরতলা যাচ্ছিল, আগরতলার বাস। এখন ওগুলো সিজ করা হয়েছে? হ্যাঁ। কাগজপত্র কিছু পেয়েছেন এটার সাথে? না, কোনো ডকুমেন্টস নেই। কোনো মালিক কাউকে? মালিকও পাওয়া যায়নি।